Nah, knalpot ngorok. Warga Baru Hasanah. Warga Baru 472. Sekarang polosan. Sama Mang Acep nih kodekturnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman, salam transportasi Indonesia. Sore ini berada di Terminal Bus Kampung Rambutan, Jakarta Timur. Mau melakukan trip menuju ke Subang, Pegadaian Baru. Naik bus Warga Baru 472. Dan ini tadinya adalah Hasanah dan sekarang polos, belum ada nama. Mau ganti nama lagi nih. Yuk kita review dulu ya sebelum berangkat. Ini berangkatnya nanti pada pukul 16.30. Nah, ini dia armadanya. Dengan konfigurasi seat 32. Kita ngobrolnya di sana aja ya. Langsung keluar? Iya, ini waktunya. Oh, langsung mepet berarti? Iya. Ya udah. Kenapa Unyil? Buang angin. Buang angin? Iya. Wah, namanya sekarang hilang ya? Iya. Polos. Polos. Dan Warga Baru Ek Hasanah ini sudah memakai knalpot ngorok. Nah, sangar. Naik. Duduk sini. Iya. Aman duduk situ ya. Kalinya kelihatan. Tuh. Iya. Ya, disinilah tempat pemberhentian Warga Baru ngetem sambil istirahat makan. Mau project. Apa Om? Aman. Kalau dari dalam terminal masih mengetem sampai ke Pasar Rebo. Masih berjalan pelan-pelan ya. Langsung keluar apa ngetem lagi sini? Sono. Ya, Aja depan. belum ngetem ambil waktu dulu. Bus Warga Baru Ek Hasanah ini menggunakan sasis dan mesin Hino lama ya, mesin depan. Papa muda. Penumpangnya masih sendiri. Dan naik bus Warga Baru juga bisa menerima jarak pendek seperti ke Cikampek, Subang, dan Pemanukan. Untuk tarif ke Cikampek dari Kampung Rambutan berapa Mang Acep? 35. 35.000. 30. Paling murah itu Mang Acep. Iya. Kalau ke Subang, Pegadaian Baru 50. 50.000. Tarif paling murah di jalurnya ya Mang Acep ya. Ya. Sangar knalpot ngorok Warga Baru Ek Hasanah. Rezeki anak soleh nih, hari Jumat ramai penumpangnya. Drivernya Arijal. Wah, sehat Arijal? Sehat Bang. Alhamdulillah ya.
Ini krunya ganti ya? Ganti kenek doang. Kenek doang. Yang dari Banten kemana? Pulang. Pulang kampung. Padatan di Pasar Rebo ya. Ya kan? Ya, penumpangnya ramai ya. Satu persatu yang mau ke Pantura. Ini kenek baru nih. Siapa namanya? Andri. Andri. Sebelumnya di warga baru mana? Subang. Subang. Yang Subang Kalijati? Iya, Subang Oh. Wadyaudan Gunung Horto. Mulai masuk jam 15.41. Oh. Nih, kondekturnya Mamang Tampan. Ya. Tarifnya rambutan Pegadaian berapa, Mang? 50.000. Kalau ke Cikampek berapa? 35. Paling murah itu, Mang. Ini berapa ongkosnya, Pak? Apa? Kayaknya saya lihat deh. Terpantau padat raya di tol Cikunir. Hati-hati. Pas jam orang pulang kantor ya. Apalagi nanti kalau udah jam 5 sore atau jam 17 itu semakin padat. Lalu gitu ke Pulau Gebang. Tol Cawang padat. Sampai rest area KM 19 terpantau lancar. Dan selanjutnya arus lalu lintas menuju ke Jakarta padat merayap. Biasanya ada yang anting nih kalau hari Jumat, Sabtu, Minggu. Mampir ke rest area KM 39 untuk kontrol
Warga Baru kontrol 39. Pukul 16.33. Kalau hari weekend macet tetap masuk ya? Tetap. Perjalanan mampir ke rest area KM 39 mengisi solar dan kontrol dari Warga Baru. Nah, ini ada Warga Baru tujuan Purwakarta. Knalpotnya ngorok ya. Sewa. Ada sewa. Interior bus Warga Baru. Naik kita berapa? Aja. Kemancing. Ada 586. Ada di ujung tol Layang KM 48 Muhammad bin Jaya. Dari arah timur ramai bus angkatan pagi. Ada Dramas, dari Damas, dan Sudiro Tunggajaya yang sudah masuk ke Kerawang. Mungkin tadi sudah ada yang dari jam setengah 5 ya.
Mobil apa? Mobil kayu. Mobil kayu di belakang udah di dawan. Ya, perjalanan mampir ke ngetem dulu di Cikampek Kopo sambil menunggu penumpang bareng Prayoga Madonna. Suasana di Cikampek Kopo terjadi kepadatan. Ada Madonna Prayoga sedang mengetem persiapan berangkat menuju ke Indramayu, Karangampel.